Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól bála asó bóli. Ziyán ekkán hotá godhar gorí ar hoó fela fore, no hoité sailum mui. ICJ court or mazé boithok toithok ói baade kessú najayez mikká, age to Mog Borma najayez oddúr goijjíla. Yá ekbare hozonor hondilla forok no fán gorédde, hotolla fua gorédde, noóile no hoitúm. Hoilé to Mog Borma najayez fua guli tari are duror mazé ói banai dhahotti falla en taijjo. Yá dekó moto hor dhahotti mikká dol goróra. Ere yíanttún Naga Idris ar hotá fúnilam hokkán. Aró hoggúa maincór hotá fúnilam. Naga Idris hoitó saádde ICJ court or mazé ARSA lla bisar do, Borma hókumotor ladde ARSA lla bisar fúañti Rohingya sóol. Ibá Rohingya honnú Naga Idris? Tui honnú, toré tui sinos né? Sinse na, honó uggúa insanottún húdutor bútore táka foré. Dairor bútore tákere hoddúr zikká za foré, híkka théng, híkka kodom, híkka boçái fare. Zodi dair fara zar goi hoddúr óile hítattún hámaha golote golote hoibó de, hítare, híte thénge wafes ai no faribó. Dairor bútore tákse na, tui, ki hoó de, Rohingyar hál halot ibá loiyóre ARSA ye goijjé de ki hobar asé né? Bái ar hoi di na, aitta bóli maf gorí dibo de, oinno maincóttun tui no, tuáñrar dol hodún asé de hín no. Zin ARSAr hélaf takriban aijja 10 bosór foijjonto kutta guzara fán guzoijjó, tuáñrare hoitó saidde, tuáñra insán hondin mare bolotkar goijjé, tui hollare firi ene de aiccós. Ho bosór age? Tor bafdada dui sammaili 84 bosór, 1942 lóti e foijjonto 84 bosór. 84 bosóror history bekkún thani thuni are mamala, híyan mazé mamala fata uldai bóli, 84 bosóror fata óibo de. Bisar óile 84 bosór lóti cúru óibo de. Híyar agottú lóti aibó de, 84 bosór lóti hísab maribó becbák. 2016, 9 October. Híbar mazé ki goijjé de abar ne, tui ze, dóro, toré loi aró hoó na mesal. Tor dol aró hodún asé de, ítarar loi aró hoó de, zine ARSAre gail diyo. Mare bolotkar goijjé, holla firi felaiyós, gusól goitté no dos, nafak, maincé dekíbo, gusól hána goille maincé dekíbo, en hoiyóre gusól goitté no dos, bolotkar borabor óiye. Ennoni, boinoré bolotkar goijjé, gusól goitté zaito no dos. Nafak hái zagói maincé dekíbo, en hoiyóre mogor nafak hoó de muá fafir yián. Híba soliyar aiccé. 2016 mazé zin fuainde maramari goijjé. Abu Ammar Jununire zeto mazé nam dórar, zibá Abu Ammar Jununi hoór híbaye 2016 mazé nafak hoó de híyan loiyóre uggúa insán mumkin ek kodom uddú mari no fare, meçire juab diya fore. Hé hísabe hotó nafak táiba fak gorí aró mari di, hén hoiyóre maijjé de. Maijjé de yián tuáñra etodin inkar goijjíla no? Añára zin ARSA hás gorí morgán hoó na mui. Mui ARSA zedin Abu Ammar Jununiye dhak maijjé, mui manúic ibáre tuaiyóm de beçá ibá mui. Manúic ibá honna dhak maijjé de manúic ibá honna. Ibár sára loi Abu Ammar Jununi hoó de ibáre tua foribó. Kiyá? Ze morotfuain namorot ókkolor thalor bútorottú endilla morotfuain hoó de hontú foida óiye, morotfuain hín talac gorá foribó, en hoiyóre morotfuain hínore talac gorí support héça hottú kiyá? Zettót mazé Rohingya aijjattú kuri, 1942 lóti hísab maille 84 bosór, 84 bosór 2016 agottú lóti hísab maille takriban 74 bosór. 74 bosór foijjonto nizor maa boinaindóre Mog Bormar adár di diyóre dár goi de hé obostát. Maa boinaindór thalot mazé híyan mazé foóñsi dái baade basi asé de fuain hín loi Mogore yá Bormare uggúa ailla suar bari keéngorí mari faijjé, ibá enke morotfuain namorotor thalot mazé keén endilla morotfuain foida óiye, yián hoi morotfuain hín tuaiyóm de er bútore mui more gail dile di farora. Age diyo, yá di fariba. Mor hás support óiye de, hás support. Support óiye de, endilla namorot boni giyé goi de thalot mazé morotfuaindór torbiya diyé de, ibá hon no, ibá hon hasti, en hoiyóre support héça hottún. Farok, no farok, azad ók, cánti ók, dec alok ók, zendilla ók, in forot aibó. Lekin namorotor thalot mazé morotfuain keéngorí foida óiye, enke morotfua táke, en hoi morotfua híbare support. Ennoni? Tó tuáñra ar hodún hoitó saiyó de, yar agottún ki goijjó de hoó de, uggúa Mogor, uggúa Bormar, uggúa kuri to no maren ki. Marok no marok, mara dahá zouk no zouk, uggúa sorkare ICJ kuthot mazé, fura duniyar kuthot mazé, fura duniyar dece fúne fán gorí aré kutta mare fán, maijjé, arsaiye, hotálla, añárattún ham ín gorá foijjé, genocide gorá foijjé dé, héen hoiyé aré basibálla saiyé. Yáttí aró bahaduri hotá nái, molla ar yá, molla yáttí aró bahaduri bicí hom asé. Aró ki mumikká no táibo né? Filor mazé tuáñr fuain asé, bar mikká bahaduri tákibo asé. Awas yián óiye dé bicí bes barik awas. Uggúa sorkare ar hodún sorkaror muúntun, ekkán dece ar hodún decóttar muúntun, hodún lamba thaim 20, 75, 76 bosór zulúm goijjé dé héndilla hodún koumor bútottun maa boinain bolotkar gorédde híanolla dec bidec mazé 20, 35 lak dár goidé hé obostát. Hodún morotfuain uçíyaré dé baijjaiyé hoiyé, zar muké te ekerar goijjé, yáttí aró bahaduri bicí hom asé, mui aró Allah izzot hoiyát asé, hé tuñí support gorát tágim. Kiyólla ICJ kuthor mazé cérop banai híyan hoiyé dé híanolla. Dec fon no fokín, decór hókdar hoótto óiyum, hoótto no óiyum, híyan Allah Rahman Rohim íba zane. Hénoni, Naga Idris tararé hoitó somodde, kuttar dol gorí aré 24 gónta gau gau gorar mazé, kene Mogor kulot, kene Bormar kulot, kene najaisor kulot, kene Kiristanor kulot, kene nastikor kulot, endilla kul falda falda táibi né, tará endilla gorí aré táiba né. Na ARSA fura faijjó Arkanor zobinottún, na ARSA supporter bon gorí faijjó, na ARSAr ham ruki faijjó, na filottú ARSA hóthai faijjó, honó kessú ya Moge ya Bormaye, ya tuáñrar dol hodún najais nosol asé dé híine bekkúne mili aró kessú gorí no faro. Tó no faror dé sis ekka dá, híyanor mazé ki gorí aré, zormo zodi borabor ekka gorí aré, ze honó dua durust ók goi, dot ók goi. Usul borabor zodi honó boitte dua sára dé zormo dor, dereng hodoliye ki gorí aré giya tó no accíl niya. Etodin foijjonto 10 bosór zai ói giyé goi, ki gorí lori saile gom óibo, hé durile gorá no foitto né. Aijjó foijjonto tó ya ARSA, Borma hókumot hítarar bisar sai ICJ kuthottu. Age tar maa gusól gorí no fare dé, tuáñra gusól goittó no do dé dhoóñre. Híyanor bisar gán saá asé na, ehón ICJ kuthot mazé bisar uiththé dé, tor maa de boin nafak kela táai zaga óiye, bolotkar ói baade yó. Híyanor bisar uiththé dé, age híyan fonno saá asé na, híyan zodi ór héen hoódde óile, híyan saá asé na bro. Rohingya hoóde híba alok gorí aré tolla, tor hándanolla, tor héndilla hodún najais nosol ARSAr hélaf asé dé ítaralla alok gorí aré Rohingya buli hoi aré uggúa les diyó niki tuáñra horé? Añára haca beçainor fuain ól. Kessú gorón insanottú zorurot. Kessú hoilé, yani, zeén 10 bosór kuttar dol gá guaiyó, híyanor mazé, 10 bosóror mazé tor gá guanir mazé ki óiye, cíyal daiye ya muak daiye? Na girósor faida óiye, honókkan óiye, yián saá foittó. Yián uddá no saá, yáre zodi kuttar dol gorí guzoror uçá. ARSA hoóde híbaye nafak táa híyan fosón no goré, meçire juab diya foribó dé híyan Allah buli hoi aré, Arkanor zobinor mazé ziín halali bafor maar fuziyain asé, hítara ebbe engori engori táile no óibo. Itará zetará maa boinaindóre nafak hálai aré giyói, añára homse hom fak óile gorí fari né sai en hoi, ítara híyanolla ham yián goijjé dé. Te tor maa nafak gorí aré bolotkaror cíkar óiye, maa félai aré dé aiccó, fissá firi no sai aré, ICJ kuthor mazé bisar óiye, age nafakor bisar gán óiye dé sóna uçó, ar ebbar noiya bisar ekkán horó dor beçe. Jañra furoi. Cúkuran, jazakallah khair. Yián tó añár bodda murubbi sábe cúndor gorí buzái diyé. Hotá añáttu hoó abar dui híba hoi félaibo. Honnán honi mara fánla. Eçé Saudi Arab ottu gua, enila gorí gua hoó diya, assalamu alaikum, wa barakatuhu, hotá tuáñra beggún fúinno, bicí zoc hotá. Enila gorí gua naga gai goru, añárar decór mazé bada maccá goru naga ó de, hál hale ódun goru naga ó. Bari maille furut gorí ekkora age de, ekkora ailla suwa, tailla suwa, longi tongi, fene tene zagói de, héinla uggwá naga nai. Naga gai goru naga óiye fán. E naga iya hítiya. Ite hoódde, mani ki Min Aung Hlaing ore ICC loi zaile, Arakan Rohingya Salvation Army re yó ICC loi zaito bóle. Ite hoódde. Ó bazi, duniya fán banaiye direct hotá. Social media hísabe onorare bari gorí ore eddur gorí hoi diriba. Begairot din niki doyus, Mog bagir tabbe asé, tabbe, tabbe. E iínottú corom haya nai. Asolote gairot nái, begairot. Buijjó né? Corom sára begairot kodua, e endilla begairotor fuain. Saudi Arab mazé hozzon fakka de indiri.